Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, 17. Sözde şiirsel bölümler var, Farsça bölümler var. Şimdi münavebeli bir şekilde devam ediyor. En son Farsça bir bölümü aktardık. Sırada yine şiirsel bir bölüm var, 2 levha halinde. Ön sözünde şunlar yazıyor. Bundan 25 sene evvel İstanbul Boğazı'ndaki Yuşa tepesinde dünyanın terkine karar verdiğim bir zamanda bir kısım mühim dostlarım beni dünyaya eski vaziyetime döndürmek için yanıma geldiler. Dedim, yarına kadar beni bırakınız, istihare edeyim. Sabahleyin kalbime bu 2 levha hutur etti. Şiire benzer fakat şiir değiller. O mübarek hatıranın hatırı için ilişmedim. Geldiği gibi muhafaza edildi. 23. sözün ahirine ilhak edilmiştir. Makam münasebetiyle buraya alındı diyor. Bu 2 levha, evet, 23. sözün sonunda da ileride gelecek. Bunlardan bahsediliyor. Okuyalım levhaları. 1. levha ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder. 2. levha ehli hidayet ve huzurun hakikati dünyalarına işaret eder levhadır. Birinci levhayı okuyorum. Beni dünyaya çağırma. Ona geldim, fena gördüm. Dema gaflet hicab oldu ve nuru hak nihan gördüm. Bütün eşya ve mevcudat birer fani muzır gördüm. Vücut desen onu giydim. Ah, ademdi, çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım, azap ender, azap gördüm. Akıl aynı ikab oldu, bekayı bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu, kemal aynı heba gördüm. Amel aynı riya oldu, emel aynı elem gördüm. Visal nefsi zeval oldu, devayı aynı dağ gördüm. Bu envar zulümat oldu, bu ahbabı yetim gördüm. Bu savutlar nâi mevt oldu, bu ahyayı mevat gördüm. Ulum evhama kalp oldu, hikemde 1000 sekam gördüm. Lezzet aynı elem oldu, vücutta 1000 adem gördüm. Habib desen onu buldum, ah firakta çok elem gördüm. Evet, şiire benzer 1. levha böyle. Ehli gafletin dünyasını, ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder levhadır. Ehli gaflet demek, hani Allah'la bağını koparmış, yahut inansa bile inancına göre yaşamayan, hayatını inancına göre düzenlemeyen, kendi nefsine esir olmuş kimse demektir. Şimdi bu kimse, böyle bir kimse ki böyle kimseye olmaya, böyle bir kimse olmaya davet ediliyor, dünyaya davet ediliyor bazı dostları tarafından. Üstad Bediüzzaman onların dünyasını böyle şerh ediyor. Bir de şey yapalım, anladığımız kadarıyla kelimelere yani sade anlamlarıyla bakalım. Beni dünyaya çağırma, ona geldim, fena gördüm. Evet, fena yani onu fani olarak gördüm diyor. Dema gaflet hicab oldu. Dema yani ne zaman ki gaflet
perde oldu. Gaflet perdesi denir yani, insanın gözüne perde, insanın gerçekleri görmesine engel olur. İşte ne zaman ki gaflet gerçeği görmeme engel oldu, perde oldu, o zaman ve nuru hak nihan gördüm. Hak nurunu gizlenmiş gördüm. Hak nurunu göremedim. Ne oldu sonra? Hak nuruyla aydınlanmayınca bütün eşyayı mevcudat birer fani muzır gördüm. Bütün mevcudatı, bütün eşyayı muzır, hem fani olduğu için de fena ve zararlı bir şekilde gördüm. Vücut desen, onu giydim. Vücut yani bir varlığım vardı, hayatı tattım, varlığı gördüm ama gafletle baktığım için ademdi, çok bela gördüm. Yani vücut dediğin şey, varlık dediğin şey aslında yokluk. Çünkü kendi başına insanın ne varlığı olacak? Hayat iki dipsiz karanlık ortasında bir kibrit alevidir diye tanımlanıyor. Yani birazcık fazla parlamışsın, değil mi? Birazcık az parlamışsın. Son sönmek olduktan sonra böyle bir varlığa varlık denmez. Vücut denmez. Evet. İki hiç arasında varlık olur mu ki hiç? Hayatın küfre göre hem başı hem sonu hiç. İki hiç arasında varlık olur mu ki hiç? Dolayısıyla gafletle baktığım için yani vücut dediğimiz şey, varlık dediğimiz şey bana yokluk olarak göründü. Hayat desen, onu tattım. Azap ender, azap gördüm. Yani hayat dediğin şey de azap içinde azap, ıstırap. Değil mi? Bugün yani bunlar yabancı şeyler değil. Hep çevremizde görüyoruz insanların hayatını. Maalesef böyle. Çünkü gaflet içerisinde yaşıyor ekseriyet. Gaflet de böyle gösteriyor. Hayatı azaba dönüştürüyor. Yine akıl aynı ikab oldu. Yani akıl ama ikab ceza demektir. Yani azap demektir o da. Kafamda azap veren, sürekli beni taciz eden bir alete döndü. Başka yerlerde yani insan aklını imanla aydınlatmazsa böyle yılan gibi onu sürekli sokan, başının içerisinde onu taciz eden bir azap aletine dönüşür akıl. İşte öyle gördüm diyor, gafletle bakınca akıl aynı ikab oldu. Bekayı bir bela gördüm. Beka, yani ne zaman aklıma gelmişse beka bela olur. Akıl ikab olur, hayat azap olur. Beka'yı niye bela görüyor? Çünkü her insanın kalbi, vicdanı, ruhu beka istiyor. Sonsuzluk isteği her insanın kalbinde var. Ama o isteğine çözüm bulamayınca o beka belaya dönüşüyor. Yani ne zaman o sonsuzluk aklına gelirse karşılıksız bir arzu gibi böyle onu sıkıntıya sokuyor. Bekayı bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu. Heva. Yani boş, anlamsız bir arzu. Kemal aynı heba gördüm. Yani mükemmellik dediğin şey, kemal dediğin şey, herkesin olmak istediği daha mükemmel olmak, ama neticede aynı heba. Yani neticede hepsi alt üst olacak. Heba olacak. Hebanın ta kendisi. Yani kaybın ta kendisi olacak kemal dediğin şey. Evet, o zaman işte azap veriyor. Yani insanın yükselmesi iyidir. Kemale doğru yürümesi iyidir ama sonu düşmekse, değil mi? Sonu kaybetmekse ve kaybetmenin acısı kazanmanın sevincinden fazlaysa, o zaman kazanmak avantaj olmaktan çıkıyor. Yükselmek, kemale doğru gitmek aynı heba oluyor. Yani heba, hebanın ta kendisi, kaybın ta kendisi. Amel aynı riya oldu.
emel, aynı elem gördüm. Değil mi? Allah için yani gaflet, Allah'la aramıza perdenin girmesi demektir. O zaman yaptığın amelleri Allah için yapmıyorsun. Ne için yapacaksın? Çıkarın için, desinler için, gösteriş için. Amel aynı riya oldu. Emel aynı elem gördüm. Yani emellerin karşılıksız kaldığı için elemlere dönüşüyor. Öyle gördüm diyor. Visal yani kavuşmak nefsi zeval oldu. Bak her şey zıttına dönüşüyor. Yani zevalin, ayrılığın ta kendisi oldu kavuşmak dediğin şey. Devayı aynı dağ gördüm. Yani deva dediğin şey de derdin ta kendisi olarak göründü. Bu envar zulümat oldu. Yani bütün aydınlıklar karanlık oldu. Bu ahbabı yetim gördüm. Bu savutlar, işittiğim bütün sevtler nayi mevt oldu. Bu ahyayı mevat gördüm. Yani dirileri ölü gibi gördüm. Bütün gelen sesler de, duyduğum sesler de ölümden gelen feryatlar. Yani dünya bir cenaze evi gibi. İşte her gün zaten binlerce insan ölüyor. Bu cenaze evinde ağıt gibi, yani ölülere ağıt yakılır ya, bütün sesler bana böyle ölüm sesi, yani ağıt, ölülere okunan ağıtlar gibi geldi. Bütün hayat sahiplerini de ölü gördüm, ölüme mahkum gördüm. Ulum evhama kalp oldu. Bu durumda gafletle bakınca yine ilim, yani ilimler dediğimiz şeyler de evham. Kafamızda yük, odun yığınları gibi. Nursuz, faydasız ve ruhsuz. Yine müellifin tabirleridir bunlar. Ruhsuz, nursuz ve faydasız bilgiler yani böyle. Çünkü hakikaten öyle. Yani dünya, mesela dünya, değil mi? Dünyanın büyük anlamı, bir yaratılış gayesi yoksa ilim dediğin şey ne o zaman? Yani bütün ilimler, coğrafya, fen, kimya, biyoloji, astronomi, bu kainatı inceliyor. Yani varlıkları inceliyor. Varlıklar hakkında bilgiler, malumat. Yani bütün üniversitelerde bu ilimler okutuluyor. Daha ileri matematik, ileri biyoloji, işte ileri felsefe, ileri astronomi, fizik, kimya. İyi de yani kainatın bir anlamı yoksa, bu kainatı oluşturan varlıklarla ilgili bütün bilgiler, bu bilgilerin okutulduğu üniversiteler, tüm okullar anlamsız oluyor. Değil mi? O zaman yani bütün işte sıkıntı buradan çıkıyor. Yani anlamsızlığa insan ruhu tahammül edemez. İnsan ruhu anlamsızlığı kaldıramaz. Bu insanı mahvediyor. Semeresiz meşakkatler insanı boğar, ya sarhoş ya canavar eder diyor 6. sözde. Ya sarhoş ya canavar. Yani bu hırçınlık, değil mi? Dünyadaki insanların hırçınlığı, bu hırçınlığın doğurduğu bütün çekişmeler, savaşlar hep bu yüzden yani. Dünyanın büyük anlamını bulamayınca, sonsuzluğa bitişik, sonsuz bir yaratıcıdan gelen anlamla dünyayı anlamlandırmayınca ilim evhama dönüşüyor. İlim evhama dönüşüyor, hayat azaba dönüşüyor, dertler, devalar dert oluyor, hayat dediğin şey ölüm oluyor, varlık dediğin şey yokluk oluyor. Çok çok ilginç, asasen bir kitap kadar mana ifade ediyor. Burada bir sayfalık şiir ama. Evet. Ulum evhama kalp oldu. Hikemde 1000 sekam gördüm. Yani hikmet dediğin felsefi bilgilerde de 1000 türlü hastalık gördüm. Lezzet aynı elem oldu. Vücutta 1000 adem gördüm. Evet. Lezzet elemin ta kendisi oldu. Varlıkta da bir varlıkta 1000 yokluk gördüm. Habib desen onu buldum. Yani dünyada bazı dostlar buldum. Evet, arkadaşlar, dostlar buldum. Ama firakta çok elem gördüm. Yani o kavuşmanın
lezzetinden fazla ayrılığın acısını gördüm diyor. Şimdi gelelim ikinci levhaya. İkinci levha ehli hidayet ve huzurun hakikati dünyalarına işaret eden levhadır. Yani madalyonun öbür yüzüne bakıyoruz. Değil mi? Gözlüğü çıkarıyoruz. Her şeyi siyah gösteren dalalet ve felsefe gözlüğünü bırakıyoruz. Her şeyi güzel gösteren, nurani gösteren hidayet gözlüğünü, iman gözlüğünü takıyoruz. Bakalım o zaman nasıl görünüyor? Evet. Dema gaflet zeval buldu. Önce hepsini bir okuyup ne zaman ki gaflet perdesi kalktı. Dema gaflet zeval buldu ve nuru hak ayan gördüm. Vücut bürhanı zat oldu, hayat mirat-ı haktır gör. Akıl miftahı kenz oldu, fena babu bekadır gör. Kemalin leması söndü, fakat şemsi cemal var gör. Zeval aynı visal oldu, elem aynı lezzettir gör. Ömür nefsi amel oldu, ebed aynı ömürdür gör. Zalam zarfı ziya oldu, bu mevtte hak hayat var gör. Bütün eşya enis oldu, bütün asvat zikirdir gör. Bütün zerratı mevcudat birer zakir müsebbih gör. Fakrı kenzi gına buldum, aczde tam kuvvet var gör. Eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör. Eğer hodbin, eğer maliki mülke memlük isen onun mülkü senindir gör. Eğer hodbin ve kendi nefsine malik isen bila haddin beladır gör. Bila haddin azaptır tat, bila gayet ağırdır gör. Eğer hakiki abd-i hüdabin isen hudutsuz bir safadır gör. Hesapsız bir sevap var tat, nihayetsiz saadet gör. Allahu Ekber. Evet, şimdi iman gözlüğüyle bakılınca tekrar baştan biraz daha diğeri gibi anlamaya çalışalım. Nasıl görünecek? Değil mi? İnsan çünkü Risale-i Nur'un birçok yerlerinde dalalet, hidayet mukayeseleri var. İman, küfür yollarını karşılaştırır. Onda seçimi biz yapacağız tabii, yani böyle hak Rabbinizdendir, dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Kur'an böyle diyor. Sen diyor yani onlar üzerinde bir zorba değilsin diyor. Onlara vekil de değilsin diyor. Hazreti Peygamber'e sen diyor yol göster. Tercih onların diyor. Ama tercih yapabilmek için insanın yolları tanıması lazım. Şimdi burada okuduk. Ehli gaflet yolu, ehli gaflet nazarıyla dünyanın görünüş şekli. Şimdi de ehli hidayet ve huzurun, yani huzur gafletin zıddıdır. Gaflet Allah'tan uzak olmak, Allah'la aramıza başka şeylerin girmesi, yani Allah'ı hesaba katmadan yaşamak, inançtan uzak yaşamak. Huzur ise zaten oradan geliyor. Huzurda olmak, yani her an Allah'la beraber olmak ve her şeyi o perspektiften bakıp görmek, değerlendirmek. Evet, ne zaman ki dema gaflet zeval buldu, ne zaman ki o gaflet perdesi kalktı ve nuru hak ayan gördüm. Hak nurunu ayan gördüm. Yani zaten apaçık, her tarafta onun nuru yansıyor gördüm. Şiddeti zuhurundan gizlenmişti adeta. Yani o öyle gördüm diyor. Hak nurunu apaçık gördüm gaflet perdesi kalkınca. Peki sonra ne oldu? Vücut bürhanı zat oldu. Orada neydi? Vücut dediğin şey ademdi. Yani varlık yokluktu. Ama burada ya tüm varlık bürhanı zat. Yani Allah'ın zatının delili, onun varlığının belgesi, onun eseri olarak göründü. Hayat mirat-ı haktır gör. Hayat da hakkın aynası olarak göründü.
Yani Allah'ın isim ve sıfatlarının tecelli ettiği, yansıdığı bir ayna. Akıl ne oldu? Akıl miftahı kenz oldu. Allah Allah. Miftahı kenz, yani burada neydi? Akıl aynı ikab oldu. Akıl aynı ceza, Allah'ın cezası olan akıl imanla bakınca miftahı kenz, yani hazine anahtarı. Kainatta gizli hazineler var. Her tarafta defineler var. Onları açan ve her şeyde bir hazine bulmanı sağlayan bir anahtar. Altın bir anahtar. Kendisi de altın. Bütün altın dolu hazineleri açan bir anahtar haline geldi akıl. Fena babı bekadır gör. Fena, yani fanilik var ama bütün fanilikler beka kapısı. Yani bütün gördüğüm fanilerden bakiye açılan pencereler var, kapılar var. Her fanide bakiye giden bir yol var. Daha önceki parçalarda da geçmişti. Evet, kemalin leması söndü. Yani mükemmel dediğimiz şeylerin parıltısı söndü. Söner, sönmeye mahkum ama fakat şemsi cemal var gör. Ya şemsi cemal, yani güzellik güneşi, sönmeyen bir güzellik güneşi var. Onu gör diyor. Zeval aynı visal oldu. Zeval, her şey zevale mahkum. Yani her şeyden ayrılacağız ama aslında o ayrılık zahiridir. Arkasında yeniden kavuşma var. Dolayısıyla kavuşmanın aynı ta kendisi gibi gördüm zevali diyor. Elem aynı lezzettir gör. Evet, dünya elemli bir dünya, sıkıntılı bir dünya ama imanla bakınca elem aynı lezzettir gör. Yani elemin içinde lezzet buluyorsun. Hastalığın içinde, derdin içinde derman buluyorsun. Evet, elem aynı lezzettir gör. Ömür nefsi amel oldu. Ebed aynı ömürdür gör. Orada neydi? Ömür aynı heva olduydu. Heva, yani boşu boşuna bir ömür. Ama burada imanla bakınca ömür nefsi amel oldu. Yani amel, ömür demek her gün sana verilen bir fırsat. Sonsuzluğa seni götürecek, sonsuzlaştıracak ameller işlemen için sana verilen yeni bir fırsat oldu. O hale geldi. Yeni bir ticaret sahası. Ebed aynı ömürdür gör. Yani ebedi düşündüğünde öteki neydi? Bekayı bela görüyordu çünkü. Beka istiyor ama bekanın geleceğine inanmıyor. Veya bekayı kendisine verecek vaat eden Rabbini tanımıyor. O zaman beka bela olmuştu. Burada ise imanla bakınca ebed dediğin şey zaten var. Aynı ömürdür. Yani dünya ne kadar gerçekse ebedi hayat da sana vaat edilmiş dünyadan daha gerçektir diye iman öyle gösteriyor. Zalam, karanlıklar vardı dünyada. Yani bütün ışıklar karanlık görünüyordu aslında gafletle. Ama imanla bakınca bütün o zulmetler, karanlıklar zarfı ziya oldu. Yani içinde aydınlık var. Aydınlığın zarfı. Sen zarfına bakıyorsun ama içinde, değil mi? İçine bakman lazım. Zarf mazruf içindir. Dolayısıyla karanlık dediğin şeyler aydınlığın zarfı olarak göründü. Bu mevtte hak hayat var gör. Yani ölüm de karanlık görünüyor insana ama ölümün içinde ne var? Gerçek bir hayat var. İmanla onu gör. Bütün eşya enis oldu. Bütün eşya, yani gafletle bakınca neydi? Düşman görünürken imanla bakınca enis, yani dost, ünsiyet edebileceğin arkadaş şekline girdi. Bütün asvat zikirdir gör. Bütün sesleri ne duyuyordu? Gafletle bakan ölüm sesi, yani ağıt gibi.
Dünya bir cenaze evi ve bütün sesler ağıtlar. Halbuki imanla bakınca nasıl görüyor? Bütün asvat zikirdir gör. Yani bütün sesler Allah'ı zikrediyor. Her şey, yer gök ve içindeki her şey kendi lisanıyla Allah'ı zikreder, tesbih eder. Bütün zerrat-ı mevcudat birer zakir, müsebbih gör. Bütün zerrat-ı mevcudat bütün birer zakir, müsebbih gör. Yani kainat bir zikir halkası. Bu büyük zikir halkasında zerrelerden yıldızlara kadar her şey küçüklü büyüklü halkalar oluşturmuş ve küçük büyük seslerle Rabbini zikrediyor diye iman böyle gösteriyor. Evet, fakrı kenzi gına buldum. İnsanların en çok şikayet ettiği şey fakirlik, yani ihtiyacının çok olması demektir. Fakirlik, bir de acizlik, yani gücünün az olması. Bak, imanla bunlar ne oluyor? Fakrı kenzi gına buldum. Yani zenginlik hazinesi. Fakrı zenginlik hazinesi buldum. Aczde tam kuvvet var gör. Acz dediğin şeyde, değil mi? İçinde tam kuvvet var. Fakrın içinde gına, aczin içinde kuvvet buldum diyor. Allah Allah. Ya bunlar hep tabii sevgili dostlar, bunlar hep bizim için de mihenk. Derler ya, Halep oradaysa arşın burada. Kendini mihenge vur. Geç aynanın karşısına, gör ne durumdasın. Yani kendi durumumuzu bu tanımlara göre, yani dünyamız ehli gaflet dünyası mı, ehli huzur dünyası mı? İşte aynalar. Bak, iki aynada nasıl gösteriyor? Sen hangisine giriyorsun? Zaman zaman zigzag mı çiziyorsun? Bu durumu gör diyor. Bu dünyada görmen lazım. Hakikati anlaman lazım. Evet, bu son ifadeler en güzel ifadeler. İnsana moral veriyor. İnsanı coşturuyor, adeta kalbi coşturuyor. O aşkın son perdesi böyle gerçekten insana büyük bir ufuk açıyor. Yani bütün büyük insanlar böyle söylemişlerdir buna benzer ifadeler. Mesela ben bu sabah okudum Mevlana'dan, ne diyor? Aşkın ne kevserdir senin diyor. Güzelliğin tariflere sığmıyor senin diyor. Rabbi için. Aşkın ne kevserdir senin. Güzelliğin tariflere sığmıyor senin. Güzelliğinin cennetinde süte bala gark oldum ben diyor. Allah Allah. Şimdi bakın, buna benzer, eğer Allah'ı buldunsa, bu son kısmı ezberledim de, eğer Allah'ı buldunsa bütün eşya senindir gör. Eğer malikül mülke memluk isen onun mülkü senindir gör. Hesapsız bir sevap var tat, nihayetsiz saadet gör. Değil mi? Allah, herkes saadet aramıyor mu? Herkes mutlu olmaya çalışmıyor mu? Bir kimsenin Allah'ı varsa, gerçekten yani benim Allah'ım var diyorsa, onun her şeyi vardır. Her şeyi vardır. Her şeyi olan bir insan şikayet etmez. Her şeyi olan bir insan, değil mi? Dünyanın en büyük zenginleri bile yanında fakir kalan böyle bir insan kalkıp böyle ikide bir şikayet etmez. Mızmızlanmaz. Onun huzurunu duyar. Allah verdiği nimeti kulunun üzerinde görmek ister. Değil mi? Biz bunu tabii ilahiyatçılar olarak, ben uzun yıllar yani bir insan, bir mümin şey olmalı, yani böyle imkanları varsa, yani maddi imkanlar vermişse ona Allah, ona uygun giyimi, kuşamı, işte evi ona göre olmalı, arabası ona göre olmalı, efendim giyimi, kuşamı ona göre olmalı, pejmurde olmamalı. Ya bunlar yanlış anlama değil, doğru, ama çok sınırlı doğru bunlar. Çünkü en büyük nimet hidayettir. Hidayet nimeti, ki onu istiyoruz her rekatta, değil mi? İhdina sıratal müstakim diye
ilk surede, Kur'an'ın ilk suresinde ilk dua cümlesi olarak Rabbimizden onu istiyoruz. Bizi hidayete erdir. Dost doğru yola bizi ulaştır diyoruz. En büyük nimet hidayet. Hidayet büyük bir nimettir, vicdani bir lezzettir ve ruhun cennetidir. Ruhun cenneti. Peki ruhunda bu cennet varsa, değil mi? Hani işareti, hani göstergesi ne yani? Her şeyin bir göstergesi var. Değil mi? Alameti ne? İşte bunu Allah kulunun üzerinde görmek ister. Bu hidayet cennetinde yaşamanın alameti sürekli bir coşku hali, huzur hali, sürekli bir sevinç hali. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek, seni diyenlerin hali. İşte aynen bu ifadeler bunu gösteriyor. Cenab-ı Hak hepimize böyle bir coşku ufkunu yakalamayı nasip etsin. Eğer Allah'ı buldunsa bütün dünya senindir gör. Eğer malikül mülke memluk isen onun mülkü senindir gör. Nihayetsiz sevap var tat, nihayetsiz saadet gör. Evet, hesapsız bir sevap var tat, nihayetsiz saadet gör. Evet, peki burada 2 levhayı bitirmiş olduk. Yarın inşallah kısa bir şey daha var. Ey nefsim kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki diye bir şiir. Onunla devam edeceğiz. Hepiniz Allah'ın yüce kudretine, azametine, rahmetine teslim olun inşallah.